Naimbag nga oras yung amin papagayam. Hit ita, adto'y timay sapay apakasaritan ang maitampok dito'y programa tayo. Kastala Tibyag! Adonis Apok! Ayan mo! Adonis! Adak dito'y sirok ti dalikan, Apong! Adjay kunana. Nagkalap iti pawikan. Ayan mo, kunak! Jak damdamagan, wada nakalapam. Simruman nga tatitulang yun. Adak dito'y sirok ti dalikan, kunak! Ay, nagloko na tao. Nagkalap ka iti anak ti pawikan? Ayan mo nga min aya. Kita agman da ito ibagbagam nga anak ti pawikan. Unay lakit din ni Apong. Adak dito'y. Ni ay. Nagloko ka na tao. Anak ti pawikan ko namitay. Itlog mat deta inruar mo manipod di tasirok ti dalikan. Awan ti anak ti pawikan, Apong. Kun sa anak-anapan nagkalap. Ay, kasta aya. Ay, nagloko kan. Si Miro kak ti tasirok ti dalikan. Tadi ta tinagitlogan ti pamusyan. Oh, ipaling tayon ka ni Apong Barbie, ta iso ti pamigatan nyo. Ay, katawan, apok. Yaman pa'y apaw. Tanagitlog gaya mintay kakaiso na pamusyan tayaw. Aga, awan da nagkaw nga uray lakay kun baketan. Apan nakaama kun ina ni Adonis nga apo ko ta. Ni Adonis ti pagdanaga. Ay na. Na, Uray siyak. Madanaga na kini Adonis. Tamalaklakayanin abaraw. apay no isurum nga agaram. Di nansamot nga minammo ti agaram. Wan saya. Nasa isaya at sangagpay suno isuraw. Di nanto lang amin nataway ti kinasiglat mo idi si Katibara. Ay, saan nga uman ay tibilang dagita ramay mo iti kaado tinaglabasam iday sakbay asyak. Wan nga raw. Kat sikati kagasatan kadagiti nakaad-adaw ababalasang amayat amakiasawa kanyak. Ay, gamanyan. Tamay-may salakit day diinang ni Adonis ang nagbalin nga anak ta. Ay, Sakit, nasapamot nga impolang natibiyag na itinamarswa. Iso adatan, tinamulagatan ni Adonis adadakkel na. kapilitan tapaliwawang matday di nang hiputot kenkwana. Mala, saan tan alagi pandagiti na alas palabas. Ay, nabsog ka niya. Ay, kat siyempre mo't Yaman pa'y. Tada nasarakan ni Adonis nga itlog iti sirok ti dalikan. Adda sindata. Isumot la alimpyo ita, ti panagdengeg mo tanabsog ka. Ay, napaliw ka nga min lakay. Anyaman tinapaliw mo kanyakaw. Agtuleng ka, no daytay mabisin ka. Aglimpyo mo ti panagdengeg mo no nabsog kan. Ay, kastala ti biyaga kunada, bakit? Naganulakit ang mapalpaliw mo. Gaga ngayon iti lumakay, wano bumakaw ti panagtulang. Ang sikatisaan agaga ngay aga, naidumduma ka. Limit ng mutlangan ti danom dito'y karayan. Mayat manintag kamal. Kung nagtumad as sika tinagturong dito karayan, Adonis. Apag iso. Dori? Naisaganang itayan dagiti lalabaak. Iso sinurot ka adagos. Tulungan nakman, mabalin? Anya? Si kamay. Paglabayan nakit din. Allah. Sigud mat nga aglablaba ka dito'y karayan. Pasaray agtulag tapay, idi ubing tapay. Kat agdigos ta di tanaunag atanaw. Idi dayta. Sa balitan.
Hus, nakapan ka di syudad. Nagbaliw kan? Saan mo't Uy, gayam. Siguro, ada na sarakam nga asawaam iti syudad anya. Anya? Si kamot, Dory. Kasla naglakat sumapol iti asawaan. Iti day tataor mo. Sigurado nga agsisipol mo at agkursunada kan ka ijay. Ada ka din napilin? Awan? Ibagam mo tagpaiso ah? Awan nga, Rod. Si kakit dia. Hindi ka pa ilagkasar? Sino ko mamot ti mangikasar kanya kat awan pa'y nobyo? Bumakit ka na balasang. 28 mo. Makiasawa ka, no adagaram kan ka. Kuha, ada ur-urayak ka, Donis. Nadyak mauray ti ur-urayak. Sana balin ang mapakitaan na kabalasang. Ay, sus! Sayang ka. Adumit agararam kan ka. Uray man ado, nga awan kursunada. Basta, ada ur-urayak. Sige, taglaba akon, ha? Dory, adda nakakita kada kayo kini Adonis iji Karayan. Agnobyo kayon. Ala ni tatang, anya nga agnobyo ti bagbagayo? Kahit mo sawen, di na ka inaram. Saan nga ron? Ay, kunaklano inaram na kan. Sayang ni Adonis. No agaram kan ka, aklo na madagos Dore. Ay ayatok ni Adonis tatang. Ay awan samot pa naggusto na kanya. Ay, narigat ti saan ang makiasawa, balasang ko. Adun kay tinakitak ang nabakitan na balasang, ang nagpanag ang nakapimpiman. Iso ano at daagaram kan ka. Well, kung madagaw, sa? Nag-reply dagos ti textmate ko. Basag man. Awanan load ko. Awag kalaangan. Naglukon. Sa apayawan umdas alo da pagawag ko. Jakmat nakapanli. Ay! Umutang iti kwarta ni Apong. Tainak aglod. Mapanakon. Anyat orasan na pa? Alas 12 iti aldawan na, Apong. Ay, wang gayam. Umutak man pa lang iti kwartayo tayo nakaglod. Nagloko ka na pa? Ang dod kong kunamkat kanya akong nga pong maun. Ha? Umutang ak iti paglod ko, kunar! Anay ko? Apay ngagtapis kayo ngay. Ang dod kong kunamkat din kanya. No, di yo kaya tagpautang di saan? Na. Kumarit ka kitay. Talaga natangsit ka nga apok Hapay, no saan da ka kinasyan kiniapong mo abarbe? Tao ka kumangarot itaama ko na, Nagawan kat nga utang mo na naimbaga nakam. Apong, saan da ka naawatan? Ala, wan! Mga sawa ka no isot ko nam! Nay, anyat mapaspasamak kada kayo nga agapaw. Apay, apaamon ni Apong mo adunais. Saan, Apong? Di na ngamin naawatan ti imbagak itay. Nakapungtot adagos. Talaga mo't anatangsitan deta apo ko ta adinong dungo ta. Bakal, pagluksawin nakmatlaon na yan. Lakay, dumngeg ka. Awan, Mike. Dumagak, Mike. Ngam deta natangsit nga apo kom. Paglukluksawan na kaon. Ay, si Adonis apay nga apaam ni Apong Mau. Malaing ka idayan, pumanaw ka pa'y laditaw. Uray da kayo, Apong, bakit? Ung tandak matan? Aying kaglutaon kat mabisinan ni Apong mo alakay. Tulang no kasta mabisinan. Anya? Pasensya kan apaw. Binugkawan ka itayan. Tapno di na maawatan ti ibagak. Mainsulto nga no ibagak ti agpaisaw. Saan ka maawatan, Apong? No di mo kaya't akaunget na ka ni Apong Mau. Saan mula engen akasarsarita no saan pa'y analpas anangan. Apay, Apong? Agtuleng ni Apong mo alakay no kasjay amabisinaan. Ay, Apo,
Nabsog kayo na, Apong? Wine. Maya tigasang jay aba ag ginata ni apong mo abakay. Isumot lang na imas yung tinangan. Apo. Di na kamin luklukwen tapno sa anak nga agungay. Pagaayat nakmut ngamin paglukluk saway. Kwa, Apong, amok itan. Imbaga ni Apong bakit. Anya ti amaw. Kastoy nga min day di, Apong. Utang iti pagload ko kuma. Tapno maawagak jar armag at tiksmit ko. Ang sa bali mo tinagawatan nyo iji imbagak. Ha? Ang dod, tinagdenggan nyo iji sinaok a pagload. Anya? Hindi ko tinapisdak mo tan. Sayo imbaga natang sita. Kaputa luklukon kayon. Ay, kastaya. Ay, kahit paspasin siya ang blakuman to apong mo alakay, apo. Agkabaw samot nga minain. Saan? Saan kayo pa yung agkabaw, Apong? Ala, sana balit amukon. Amok ti tumayming, tapno saan kayo ang makagura kanya? Ang anya jay ko nam itay, apo. Adda tiksmit mo. Adda, Apong. Barang makaasawa ako no akluran nakdayjay. Na, kunak man nun ni Dori akaruba tayo ti asawaam. Nasingpet day jay aputot ni Atong, apo. Isula ko man ti asawaam. Awan mo't panagayat ko kankwana. Kabsat ati pang ibilbilanga ka ni Dory. Wan angem ay ayatan na ka. Oh, imbaga na day ta? Wan apo. Ay ayatan na ka kano ni Dore. Isum ti asawaam ta sigurado anasimpay. Ha? May mayat metla ko ma. Do am mo may kiniapong mo ti asawaam, apo. Iti kasta. Makapagpasig kami met kenkwana no kwa. Mamamu yun tumot lang tinubyak, Apong. Yam amok to kada kayo. Anya mo tan. Kasta unay ti kiting ti palda. Ket medyo adda masirip iti lupok. Ngam dinak man latalyawan ni Adonis. Tilatan tumanitit a cellphone na ti duldulingan na. Na, sapay kundi sigamot akas lagpadlaw. Ada ibagam, Dory? Awan. Imayak la dito isango ti store itay nakita ka nagpa-load. Basta? Kunak nga minusyak ti teksang. Iso ako nagitibagik, amay mayat laang no kasarita na kun iti personal. Saan ka tiksan, Dory? Ni Marian ang nobyak ti tiniksak. Iso da ito yo. Katetiks ko ita. Aya? Ay, sige nga, Rod. Agsubli akong di tabalay mi. Nagsakitan adanggan. Nobya na ka no di textmate na. Ngagnagan iti Marian. Ano kasta? Talaga adinak maayat. May mayat mutla nga adayaw. At asawaam. Kaday tay ammo nga agayat launay ken ka, apo. Nga oray saan ko nga ayatan, Apong? Ay ket ayatem ngamin Madimalt no asawaam tay pulos nga awan dumket adot-dot mo. Di kay madanagan, Apong. Agkita kami itong Domingo itinobyak. Kasi nabat kong to ili. Ay ket mayat No ay ayaten nakalakid day. Ken ay ayatem may. Ingkay mga lanton iti papilyawn, tagkasar kayawn. Ilayon yon ijay ayan ni Apo Mayor. Mayat mo't day tangay bagayo, Apong. Una, uray ket adda kamutan iti husto nga edad. Laklakayan ka na, Pao. Ni Apong mo't. Apag isulang mo't ati edad ko ang mga asawa. Ag 30 anyusak pa lang mo't. Lakay daytan nga edad barok. Jay nobyam ngay, manotawon na. 18 na, Apong. Ay saus, nagubing mat gayam. Uwi na, Apong. Ay, napili ka sa unay baraw. Di ko na nangaroon iti pagsasaaw. Di ka agpili-pilay, tamang ano makapili ka iti ko gangay. Ha?
Agam tapno sigurado ang maasawa mo ta ay ayatemmet nga rod ako nam apok. Ibagam, ta ikuyog nan ti ama ken inana. Ta ilayon yun ti agkasar. Ha? Sumurot kaming tumatan kini apong mo abakay. Anya? Naglakamot din ti panagpampanunot siya apong? Kasta tinasiglat apok. Tuladen nak ngamin Ay ayatan ka, Marian. Kuma, agkita tamot iti personal. Talaga kaya't kamata na makita iti personal, loves. Loves ti awag mo kanya? Katuan, kaputa I love you very much. Si Kangay. I love you mo ta. Oh, anya. Agkita tangarod inton Domingo? Wanan. Saan nga ta amay mayat ng tunbigatan, loves? Magagaran ako unay na makarakugan ka. Biyernes mat no bigat. Man, ano no biyernes? Sa bagay. Awan mo ti koneksyon ti aldaw ti Biyernes iti anyaman abanag. One mo't loves. Ni ngamin apong ko abakit. Ano ti pamati da idi ugma. Malas kano ti aldaw ti Biyernes. Ken oray pa'y Martes. Swerte para kadata, loves. Mayata kiti imbagam itay damo. Ngaglayon tan amang ngalay ti papilta ngagkasar. Isuwain ton bigatan. Awan opisina yung munisipyo inton Domingo. Sige. Aging kain ton bigat. Text tulatan. Awagan kanton, loves. Tapno mas sweet, ha? Ha? Kaya't ko ang mga gakanan ti boses mo iti cellphone. Sige nga rod, Labs. Inton bigat, Okay, loves. Bye-bye you. Bye-bye. Ayos. Makaasawa ak matlangan. Talaga, saan kayo para ititunggal may sa Dore, anak ko? Makisinarak ka nun ni Adonis iti asawaan na at textmate na. Saan na bali, tatang? Naaklon ko matan. Di kay madanagan. Saan na ka mabakutan na balasang? Akas iti pagarupan niyo. Anya? At dapay matmayat kanyak. Aklonag asaan ani Adonis ti para kanyak. Iso amakam mo ditang. Dito kami lang kini apong mo abakit apo. Narigat met no agtitipkal tayo nga agpasungan di ta paradaan. Uy na pong. Mapanak pa'y man di ta pagbueltaan ti lugang. Ay, saya atam ti garaw mo, apaw. Raka pumadagaw sa paman ang makitam apo. Ha? Tapno saanin ang makabulaos. Uy na pong. Anday tang kitip nga niya wag na nagluganan na. Agure ako ti pagdisagan. Kaya nga tayo Marian. Awan mo ti sexy ang makita. Jeplito yo. Sa bagay, adun pa pagdisag. Agure aklat ta dito eh. Ure ta imbagak mo ti kolor ti polo ken pantalon ko. Sige. Agraman bisnay ti apsay abuok ko. Ada ako lang! Sa'yo na eh, magtadakadagos din to eh. Nene! Miss na kita. Miss, mabit lang. Sana ka makangas. Mabit lang. Oh, my loves. Talaga kaya man nagtaar to yung loves ko. Ay, naggasa taga talaga. Agure ka. Sino ka? Shock ni Marian. Ti loves mo. Ti asawaem. Ay, Siya dito Adonis, apo! Adonis! Iso ka di tinobyam. Iso ti asawaam. Ay, por Diyos! Iso ka di tiagnagan iti Marian. Apaw! Siya apo. Iso tinapilay mga asawaan. Wala pong lakay. Apong bakay. Ay, apok, aya. Gapo iti kinapilay. Nakapili kan iti kasla na isaltak ako ribaw. Ay, una yan, alok magmabasang. Loves ko niya doon, apo. Apay, di mo yung bagbaga adabyan na kamagaya, Marian. Apay ngay. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo anaadaw iti pagsasaw ako na.
Di ka unay managpili, ta mga no makapili ka itimadi. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Itimat direksyon, Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Mark Monag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Kastala ti biyag! Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.